Kono maakite ɗo. Fatmata Binta. Honto iwɗo? Binti. Ñaam. Honto ɗo yaadu? Mesdames, Messieurs, c'est pas une chose qui est facile, hein. Comme vous le voyez, c'est pas facile, hein. Donc, haray no yiɗɗon non, musidɓe, no kala ko wonti ɗon, e salmini julɓe Allah ɓen fof. Miɗen weltani on muraadu moƴƴuru. Miɗen salmini on ko fota wonaa seeɗa. Haray ko anndintingol ɗon, ko mojobere men jogiti wiyeteende assistance humanitaire d'urgence. Ko woni ɗo, hiɗo yaade ga fii ɗaɓɓere artiste, kono hannde haray men faala. Si en gayii ɗo, ɓe ɗaɓɓanan taxi moto hooto. E haray ɗo meɗen jogiti on ɗo sunda kati mo 500 000. Haray ko kawtal Belgique woni ko addani men ɗum ɗo. Haray meɗen anndi ɗo kadi. Kadi mo. Albarka mo. Allah jaɓu sadakaaji. Yottina annuyeeji. Allah hiɓɓini. Allah hiɓɓinana. Allah waɗan on joddiiji aljanna. Kala ko nafata en, yo Allah okku en ɗum. Kala ko lorata en, yo Allah dandu en, danda ɓiɓɓe men fof e ɓiɓɓe julɓe. Minen kadi e dawka men, yo kadi sadaka jaɓɓe. On jaaraama. On jaaraama. Barka mo nani. Barka mo. Awa, on jaaraama. Hara o yaafanto men kadi so miɗo ƴettude motooji ɗin, wonaa yawre mo, wonaa wirtere, ko fii yo partenaire ɓen anndu ko woni waɗitaade men kon. Nani? Awa, awa. Regardez la joie. Na. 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 Ma mi ɗaɓɓana gooto. Nani? Barka duwa. Barka. Allah fawu en jam. On kay moƴƴere jam. Allah ɓeydan en neema. Danda en kadi. Barka, barka, barka. Salut mes amours, assistance humanitaire d'urgence, basée à même qui travaille pour tous les Guinéens. Attendez-nous donc à l'abbaye, c'est dans ces 2 jours ou 3 jours, vous allez nous voir aussi à l'abbaye, hein. Vous savez, partout où on passe, on laisse des traces qui sont vraiment remarquables. Merci de l'attention, de la confiance, Kawtal Belgique. Bon, on jaaraama. Allah witaali mi yurtori ɗo, min ni ko onon mi yaldita ɗo, min na ko mi yara ɗo, mi jaati mi ɓay ɗo. On jaaraama. Barka, mi duy jebbu nani. Barka, barka, barka. Allez, mes amours, c'est ça aussi l'important de cette organisation humanitaire. Assister tout le monde à la fois. Ici, nous sommes à Dalaba. Et comme vous l'avez constaté, elle est de Titi. Et j'invite les partenaires de confiance de venir toujours soutenir cette maman qui est vraiment dans le besoin. Regardez-la. Elle est vraiment handicapée, elle n'a pas de moyens. Elle quitte loin, elle est venue pour le marché hebdomadaire à Dalaba. Regardez sa situation. Ça fait vraiment pitié, hein. Bon, non, elles sont gars. Bari, prends ça, bari, eh, prends ça. On jaaraama, on jaaraama, barka buy. Jaaraama. Va avec. Je fais vite. On jaaraama, on jaaraama, on jaaraama. Allah hokku baraaji. Nani? Awa, awa. On jaaraama. Et les mes amours, c'est ça aussi l'importance de cette organisation, hein. Merci à nos millions de partenaires.